Israel ahi a panin Jacob ma kona phung 12 hung pot tan ahi. Hallelujah. Pathen nam lhan chu hung pot jeng chu. Phatthei adong tan, tunin vang, nangho vang ka nam, na nam jong ti tahih uvin, Israel tin jong nakou pouving katin, ngailutna a kacha tia kakou nahi tauve. Hallelujah. Kacha hita chu. Ka nam, kacha, kalhacha. Abona chu koi a ham tia le Pathen a hita chu, ama a hita chu. Hin houbung masa ho, First Corinth bung 3 lama chu ivet nai le, houbung ho jong ana kikhen khen lai jouvin, Corinth houbung ho jong chu khat dehset na vin akikhen khen phat uvin, mitheng Paul in ownership abona, eiho ahi dan le Pathen ahi dan chu kicheh tah in ahin seidoh tan. Hilai hin First Corinth bung 3 chang 21, 23 chan sim kate. Hijeh chun koima mihem in kisong hih hen. Ijeh inem itile, hicheng chu aboncha nangho ahi. Paul hihen, Apollos hijongle, Kephas hijongle, vannoi leiset hijongle, hinna hihen, thina hijongle, tupat le khonung hijongle, hicheng chu aboncha nangho ahi. Hallelujah. Abona eiho ahi bou chu. Themgao ho jong eiho ahin, solchah ho jong eiho ahi. Pu Abraham, Isaac, Jacob jong eiho ahi bouve. Eiho ahi nai. Chule vannoi leiset jong hi nangho ahin, eiho ahin, chujongle hinna jong eiho a, thina jong eiho a, tupat hinkho jong eiho a, khonung hinkho jong eiho ahi, aboncha nangho ahi. Nangho hi koi a nahi uvam? Eiho hi, nangho hi Christa a nahi uve. Hallelujah. Israel te Christa a hithei pouve. Ipi jeh inem Christa adem adou da louvin apedoh ana pang tauve Messiah. Ajeh chun amaho chu Messiah chu ahithei tapouvin. Eiho vang Lhagaova Pakaiyin Christa itahsan tah jeh uvin chun amaho in o ja pouvin eihon ija tauve. Hallelujah. Tahsa ka nam lhan ati tan amaho chu tahsa chang tauvin. Eiho vang chu Christa itahsan tah jeh uvin chun nangho Christa a nahiuvin, Christa chu Pathen ahi. Hallelujah. Asi bonchauva Pathen ahi tauvin. Inam u jong Pathen a ahitan, amijahpa jong Pathen a ahitan, kei jong Pathen a kahitan, evangelist ho jong, asalchate ho jong, amipa ho jong, ibonchauva Pathen a ahitauve. Hallelujah. Kaji a jong keipon, kacha jong keipoi, Pathen a kahi ne. Evangelist nu jong chu chuma hin na. Adeh ama hinkho deh deh khu. Ji le cha nei vanga chu, na. Pathen a dinga khu kipeh dan dan chu. Pathen a ding mong mong a 200% a Pathen a dinga kipe thengsel hi chu. Thengsel na na. Pathen a dinga hi. Khet mong mong lou, khen mong mong neilou hi la kipe thengsel jeng ahi. Hilai tah chu, tuni in, Pakai in, imin ho jong, Israel ti talouva, kacha ati ahitai. Inam u jong, kanam eiti u ahitai. Chujongle Pakai in, tuni thupi diuva chu, kahoubung ati na hi. Hallelujah. Kahoubung ati bou ve. Tunia isei diu hi, Pathen Lhagao thuphon toh kituchan a, houbung thu isei ding u ahi. Hichun hap nang kan hap be lou ding, lah nang ka lah mang lou ding. Pathen in, eihon ikisem u houbung hi ipi hi tia, Pathen in aphudohsa, asahdohsa houbung chu, iti eihilchet peh uvam ti hi tunia, lunglut tah a. Inam u kibung khatna jong houbung ahi jeh a chun, hilai thugil pa hi. Taona louvin hetchen pouvin ati jong ati hin. Taona, lunggil tah hetchet theina ding uva. Thuphon ho in kicheh tah houbung chungchang thu sei hi. Na vet diu hin tin, tu hin. Pathen thu hin sim katin, Pathen thu hi nga pan na vet masa u te. Matthew bung 16, chang 13 a pan in 20. Ina jong hoitah in study na bol kit u tin. Chuin Jesu Caesarea Philippi gam kol sung ageijin asei u te ja, mihon Mihem Chapa hi koi ahi ati uvem tin adong in ahi. Chuin amahon, kimkhat in John Baptist ahi atiuvin, kimkhat in Elijah ahi atiuvin, kimkhat in Jeremiah ahi, ahilouleh themgao ho lah a khatpen ahi atiuve, tin aseijun ahi. Aman amaho jah a, Nanghon la koi ahi neiti uvem? ati. Chuin Simon Peter in adonbut in, Nangma Pathen hing Chapa Christa chu nahi, ati. Chuin Jesun adonbut in ajah a, John chapa Simon, anunnom nahi. Ijeh inem itile, tahsaphel le thisan in aphondoh hilouvin, vana um ka Pan aphondoh joh ahibouve. Chule keiman jong nangma jah a kasei ahi. Nangma Peter nahi, chule hiche songpi chunga hi kahoubung kasahdoh ding ahi. Chule mithi kho kulkotpi in aneh jou lou ding ahi. Keiman nangma vangam kot heh kapeh ding nahi. Chule leiset chunga nangman nakha chan chu vana jong kikhah ding ahi. Chule leiset chunga nangman nahon chan chu vana jong kihong ding ahi, ati. Hallelujah. Anoi simsuh kei lang, koima jah a seidoh hih uvin, ama Christa ahi thu chu. Koima ho koma, sei Johan koi ahi chu, Jesu chu koi ahi hachen tauve, ahivanga, koima jah a seidoh nahih uvin ati kit nalai. Hilai in thulu kalut masangin Pathen in, lhagao thuphon ho jong hi, namdangte midang hetsah ding anom uve ti chu na. Ahinla, Pathen anom naipoi. Nangho nam a ding bouva hung kahin, nangho nam kavil sungse in, koima henga kiphong pong kate tina ahi. Hallelujah. Phongdoh naipong kate ti chu. Ipi jeh inem, eiho nam a kisuhtoh tengle na. Eiho dinga hung lona pa, thuguh ijakai in suhtoh chet tengle chun, namdang a hung kihom jah ding ahin na. Pathen a kon ahi ti mana chu, namdang ho jouse koma jong mo hetsah sah phat hi nailou tina ahi na. Ahile, hilai a hin, ama hi koi ahi chungchang hi, Peter kama chun aphongdoh tan, sei Johan koi ahi chu ahechen tauvin ahi. Hallelujah. Pathen amaho henga kiphon jeh chu. Hen tu sunga hilai muna hung kiphong lhagao hi, lhagao theng ham, lhagao boh ham, Pathen a kon ham, Satan a kon ham ti hi, ahung kiphong pa lhagao hi, oi jah pau hi, tuni sangin koima chan hiche lhagao chu imu pouve. Jah bou jah tho thu hin na. Koiman, itobang ham ti jong mun imu kha naipouve. Ahinla hilai muna hung kiphong lhagao hi, koi ham ti hi, Pathen lhacha tenin, seijo achunga thaneina ana pe lhon bangin, hetkhana jong, lhagao boh le lhagao theng hetkhana ana pe lhon in ahi. Hallelujah. Hilai muna hung kiphong hi, Pathen lhagao mong mong ahi, lhagao theng ahi ti chu, ahekhan masapen, evangelist teni ahi lhon in ahi. Hallelujah. Ahetkhan lhon doh ta lhon in Pathen in, tung jong atung lhon in, mang jong amangcha lhon in ahi. Hallelujah. Ahile hilai muna hin Pakaiyin, Peter aphongdoh pa, kamchang, sei Johan adang hon lung jong hen ave tou hijongle, akamchang tah in, Peter in aphondoh jeh chun Pakaiyin, Peter koma chun, nangma Peter nahi, hiche songpi chunga kahoubung kasahdoh ding, chule mithi kho kulkotpi in jong aneh jou lou ding ahi. Hallelujah. Hi aphongdoh masapen ahi lhon toh kilhon in Pakai lhacha teni, Pathen in, ajou in abul in kahin sim tan, vangam kot heh, sei kana sei jin. May 15, 2023. Kamasang tah a Pathen lhagao thuphon, oi Pu Thanglalum hin, in neipu jong um nai. Keiho masang tah a, ahin kituhtoh sah lhon a, Pathen lhagao hung kum ahi. Thilpeh hiche jongle, Doctor Hegin jong hi Pathen lhagao a kona thengsat a chang hi chu. Kei jong chuni nikho chu Pathen lhagao thengsat a hung ni a kachan ahi. Kei jong hi insunga hi vantil gilou ho mangcha hi nailou hichea chu. Ahile hiche nikho chun ahin kituhtoh sah lhon tan Pathen lhagao theng chun. Alhacha teni chu ahin kituhtoh sah in, kadingin lhagao mangthai tamtah nei huhdoh peh lhon tai. Nachung lhon a kalung alhai e, kakipah e tina ahi. Hallelujah. Akipa mel chu tuni chan geiyin akilang nalai in na. Akipa dan nan sa maisu jong jat chom chu. Nachung lhon a kalung alhai e, kakipah e. Chudungjuiyin Pakaiyin Peter chu vangam kot hi apeh bangin, Peter in jong lhagao mang tamtah ana man in ahi. Hallelujah. Lhacha teni jong vangam kot hi anei lhon toh kilhon in, damun a puilut ding go, agilou pa Diabol, sakei gilkel, kam kah liuva, koi kabal lhum dam ti chu, sakei kam chu akeh lhah pi lhon in. Hallelujah. Lhagao mang, eihon ihet lou kah uva van go, vana go khol tampi nam sung uva, van go khol tampi nahi lhon hita chu. Thil dang in vang ka otcha lhon hin. Ka otchatna pen chu, Vana gou haosapen hi lhon ta chu. Lhagao mangthai tamtah na neimatpi lhon tai, vana gou tamtah nakhol lhon tai. Nachan hin lou ta thuphon nunung a sei chu la. Van mite le vantil ho masanga hi nachan lhon ding thil tamtah kakoipeh tai ti chu. Hallelujah. Leiset a vang chan lhon vang ka-ot cha hi ken jong. Atoh lhon jong kangah hin na. Jong jong kijo hin tin. Achan ni vang ho than um lheh chu. Ahi, leiya thil ho chu mang ding ahi bouven na. Hiche vana gou lhon ding khu. Hiche nia pat a hi. Hiche pa amani a um Pakai in gou akholpeh pa, alunglhaina pa hi. Hiche bou khu tupna doi a. Lhacha khat hina a, ka-otchatna pen le, ken jong dungsun theina pen dinga, kagigotna pen chu hilai tah chu hi chu. Amani chan chu lhung hih jong leng, ichan ham khat beh chu kei jong hilai khu lhung tete nge tia. Mihem o jong kangai poi, kaji o jong kangai poi, houbung o jong kangai poi, nam lamkai o jong kangai poi, Pathen o bou chu kajui ahi. Tia Pakai thuphon asei tan, nangho jong nachanna ding uvin, delun, delun, lhaiun, lhaiun ati chu la na thuphon nunung a jong chu. Del lou hi la hoilang nachan ta kei ding ham kinem hih tau. Ha nem in kinem hih tau. Hilai a hung jong leu chun, nadel louva, thina nadel louva, lhagao mang nangailut louva, Pathen thupeh nanit louva ahile chun, kana hi ve ta nang jong. Ahung lou ho toh chan kibang nahi thotho ding chu. Del ngai chu na, got ngai hi. Hia chu, lhagao lama hi, Pathen in Paul in van dan thum ati banga chu, lhacha teni hi Pathen in van mun chan geiya, dan thum chan geiya puilhung ahitan ahi lhagao va. Hallelujah. Lhacha natoh lam panga chu, dan thum chan gei na chu atohdoh lhon ta chu. Eiho, dan khat jong lhung lou lai loi, dan ni jong lhung lou lai loi na. Dan thum mong mong khat cha iphah nailou u hi. Aman hin lhagao lam panga natoh lhon mong mong dan thum lang chan gei hi atoh koh lhon ahitan. Hichun kipapi mong mong lhon in. Hilai chu nangho jouse chouna mong mong a kasei chu. Hung a ta la le na. Min Lalkhu san hi jong sang teu te ti pa tupna chu isei u hin na. Thu hi sei teng le exaggerate na. Exaggerate grammar dungjuia jong kisei jong um jep ji hin na. Hilai tah khu det khan ji nga hin. Amun ajang toh, adinmun toh, ipi phat a kisei, iti kisei a, ipi point a kisei ham na. Vana Lallukhu isan diu, itup diu pa chu deina mong mong a chu. Hichu tupna mong mong pa chu na. Chungnung pen a gelna jal a chung kisei hi. Hepu hi thil hin la tan jet jet jin tin. Ama hi. Hilou e, kihambol cheh na diu ya na. Thase lou e, hichea chu thase nai le, ama vangse di hin na. Thanop cheh cheh na diu joh a kisei joh ahin. Hepu hi hilai le, aphat dan dan chu, inam pumpiu jong hi, imacha bol louvin kisuhcha jeng le ti jong kha ama dei hin alai hin na. Pathen o aja aja phot lou le lunglhai jeng ahin na. Athupi a chu imu lou chu thuchom hita. O chu ja phot phot leu hen hepu chu lunglhai jeng ahi bou hin na. Ahin mihem chu kibang lou ahin. Ahile hilaiya Pathen in kahoubung ati lai tah hi. Peter koma kahoubung ati tan, tunin Pakai in alhacha teni jong, vangam kot hi ape lhon tan, vangam lut ding tamtah, achabi hi ahong pe lhon in, van mun a tamtah apuilut lhon tan ahi. Hallelujah. Eiho jouse jong Pathen in, lhacha teni ahung masa in, nangho jouse anung najui uvin, nahung kilhon lut u kamu e ti chu. Hallelujah. Pathen a dinga aseidoh nikho toh, aguilhin ni chu Pathen a dinga nikhat hi bou chu. Ama dinga sunjan umlou pi chu me. Ningkum a jong, June 26 a, gam pumpi a vaihompa sanga aletthum a hat jo katunpeh ding nahi ve tia, November 14 a katungdoh tai tia, lha nga lha gup lut chu na. Atundohna dinga, eiho dinga lha nga lha gup ingau chu. Ahivang Pakai in, kei dinga kasei ni toh aguilhun ni chu kei dinga khat eibou ve ti chu, thakhat eibou ve ti chu. Hallelujah. Akhuti ahile eiho dinga chu. Tuhin, hepu seidan in inclusive in sei taute na. Inclusive in sei tautin, hilai mun thenga valut ho jouse chu, akilhon lut ho Pathen in eimupi tauve. Hallelujah. Nalunglhai tam he pu. Ahile, August, September ti vel in sun, chi masanga jong sun, KCLF ho hin isopi ho, ho lamkai ho in, program ha gon lheh tauvin, nampi taona jong ha got uvin, amun amun a. Kei jong vel khat chu kaga jauvin, vel thum vel li, vel nga tabang chu ajo mai thei u hin na. Ahile hiva chun, hun lemsang ana kit tauvin, hiva chu agon u chu ipi ham ti ahile, tutu hi nampi hi, ho khat in kium le ti hi ana phut u ta chu. Chulai tah chu na. Aphut ho lamkai ho, KCLF ho khat le ni vaisaina noiya hi, nampi ho khat hi ding ti hi, Pathen thuphon chu la tahsan lou, ahivanga, amaho chihna hetna, nampi ho khat a gop khom ni agong uve ti chu. Tohdoh ding pa hi na, group khat um uve tin. Hiche lhagao gilou kamchanga Pathen thuphon chu hi in, 10 October 2023 a hitia ana sei hi. Hiche laiya thu kiphong, Pathen thupeh ho, Pathen ijui diuva nit dinga eipeh ho, tahsan deh lou, ahinla Pathen thupeh ho chu tongdoh go group khat aume. Pathen in atun lou chu kitung chom deh ponte. Pathen thuphon, thupeh tahsan lou ho, ahivanga athu chu tongdoh go aum uve. Athupeh chu hilaiya kona alah uva, ahivanga hiche laiya hung ding chu mihing hina neo kisao. Pom nom lou, ahivanga thu kipepa chu tohdoh ding go aum uvin. Pathen panna louva imacha kitung ponte. Hilaiya ana sei tai. Keiman katundohsa houbung chu nangma hon tahsa hina'n tungdoh thei pouvin nate. Keiman kadei chu natahsan nau hi ahin. Natahsan nau hi kei dinga houbung chu ahije. Hallelujah. Boina um talou. Pakai in. Houbung chu aneipa Pathen ahi ahile, houbung tungdoh ding jong Pathen mama hi bou chu. Hiche chu hilouva, nang le kei in, eimo tahsa hina kiphu gam phat uva, houbung kingailutna, kipumkhatna hitalouva, kibungkhatna sohdoh hita chu. Pathen phu hitalou na, mihem in aphu tah jeh chu. Hia sapten, God made the country, man made the town, ati chu. Pathen in gam leiset eipeh u, mihem ten khopi kisahdoh chu. Chubanga chu Pathen aphudoh umin, mihem in aphu umin, tina ahi. Ahinla Pakai houbung dihtah, Pathen houbung dihtah chu, Pathen in kahoubung ati pen chu, eimaho tahsa hina a kitungdoh theilou ding ahi. Pathen mong mong in tuchungin Pakai in, keiman nam khat katun ding tengle, koima kanganse poi, koima kamangcha poi, keima tah kakipatdoh jeh a keiman katun ji ahi tina ahi. Hallelujah. Inam u tungdoh dingin Pathen amatah hung kipat tan ahi. Hallelujah. Chubanga houbung jong chu atungdoh ding le asadoh ding chu koi ham, Pathen amama hi bou chu. KCLF ho hin nam lamkai dang dang hon jong ana gong uve, agongdoh jou pouvin ahi. Aseina uve, agona uve, ahin ahi jou pon ahi. Ahithei ding ahithei ding tah chu na. Houbung hi lang nam hijongle, eimaho chihna, eimaho haosan ho, eimaho boltheina ho a chu kitung ding hina sotna na nam u kitung ding tai ti chu. Ahinla Pakai in, chihnan kitung ponte, sumin kitung ponte, haosatna jong kitung ponte, boltheina hon jong kitung ponte, mihem hinan kitung ponte, keima mong mong katun ding ahi ti. Hallelujah. Ama mong mong ahina lah a, ngailutna Pathen, angailut ahina a, katun ding ahi ti. Hichun houbung chu hilai muna in Pakai in amasapen a ana seina a chun, keiman kadei chu natahsan nau hi ahin. Natahsan nau hi kei dinga houbung chu ahije. Hallelujah. Rom bung 3 bung 4na hon ve leu hen. Napului jou Abraham khu veuvin, Abraham in natoh jeh a ama chu chonpha kisim ding hile, kisonna nei thei ding ahi. Ahinla ama hin kisonna mong mong anei poi. Chep atan jouva chonpha kisim ham, chep atan masanga ama hi chonpha kisim hita. Chep atan masang ahipon, chep atan jou jong ahipon, Abraham in Pathen thupeh ana tahsan, Pathen atahsan, Pathen kamchang chu atahsan det phat na, hiche atahsan vanga chu ama chu chonpha kisim ahi ti chu. Hallelujah. Tahsan chu houbung ahi ti chu. Akhuti ahile, ipu lui u Abraham, Pathen houbung masapen, Pathen ana chenna masapen chu, henge adang dang umna jongle, tuni thupi toh suhto dingin chun, tahsanna chu ka houbung ahi ati jeh a chu, ipu lui u Abraham chu Pathen houbung masapen ahi chu. Hallelujah. Tahsanna. Agam leiset aphung achang a inko alou ko adalhah a, tahsanna Pathen chu atahsan det phat na Pakai in ahoubung a atun hi chu. Hallelujah. Ahin tun hita chu vannoi hetna pumpi a ahin tun ahitai. Hia tunia nang le kei in jong henge i baptize chan jeh in i kikhen uvin, Sabbath ni nit le nit lou jeh in i kikhen uvin, cheptan le cheptan lou jeh in i kikhen tauve. Ahin Pakai in hiche jeh chu ahipoi, tahsan vanga Abraham them kachansah ahi ti chu. Chubanga chu nangho jouse jong tunia hilai muna hi Pakaiyin natahsan nau hi kei dinga houbung chu ahi je. Hallelujah. Hichun Pakaiyin Abraham chapa Isaac, Isaac a konin Jacob, Jacob a konin phung 12 ho chu Pathen a dinga chu houbung 12 chan kitundoh be ta chu. Ama tah leiya hung tan, chapa hina hungin, tahsan hungin, tahsan a pom ho jouse, Peter, Pu Peter ho jong chun, solchah Peter hon jong, kiminvona chom jou pai, leiset mi ho hin thil ngaisang chom chu anei u chu. Adeh a South India lang ho, sorry, hilou in, South Africa gam a Pathen natong ho khun, Bishop, Apostle, Prophet kiti ho ahi nom dan dan u khu, akiminvona khu na ve le chun, South Africa gam a Pathen lhacha natong ho khu, Prophet ngan hi ve tou vo, Apostle ngan hi ve tou vo, min adei dan dan u chu kati. Ahin tunin, eiho in Pathen natong lah a chu anem langa imu nalai u chu evangelist itiu chu. Ahin Pakai in solchah ho, amin lhon chu eiho leiset mi ngeina in kiminvona dol khat evangelist ti jongle hon Pakai in solchah ho, kaseijui ho chunga kakoi thil chu keiman amani chunga kapeh ahitai ti. Hallelujah. Lhagao dinmun a chu solchah ho toh kibanga, Peter dinmun kibanga tun hita chu. Hallelujah. Nang natun hilou, ken katun hilou, Pathen akitun hi chu. Hallelujah. Hichan geiya chu Pakai in atun lhon ahi. Hichun, seijui ho khanga jong chun, Peter jong chun occupation, akivahna khat adalhah a, Jesu nung ajui hi chu. Hiche phat in, ama jong hi, Pakai Jesun vangam lut ding thu, heubil hom sunga sangongsang lut abei jo ahi ti chu, mi hausa vangam alut sanga. Chuphat na Peter akigel a lungdong hiti ta chu ama hi. Akah kom le hepu toh in kilou jep ji chu na. Hung lungdong jep ji in tin. Hung lungdong tho hita chu. Chuphat na Peter ama hung kikhol ta chu. Akhuti ahile Pakai, vangam a chu koi lut jou momo, hah momo ding tai na. Ahile keiho nei ve uvin. Kaji kacha, kakivahna, kalense kahin dalhah a. Kum hijat nangma nung hung kijui ta a. Ipi ham kachan diu ahin tia ama ding chu ahin kisei ta chu. Chuphat na chu Pakai in, Mihem Chapa pa loupina hung tah teng chule, nangho eijui ho chengse jong hin, laltouna 12 a natou uva, Israel phung 12 thu natan diu ahi tina ahi. Hallelujah. Thutan dih chu Pathen a ahi a, hiche thutanna chan gei jong chu, mi khat achonset na umsah u chu kiumsah ding, achonset na subei u chu kisubei ding ahi ti chan gei. Pathen bou hi mi chonset asuhmang thei a, asubei thei ahi a, hiche ho chan gei jong chu Solchah bung 20 sunga chu seijui ho jong, solchah ho jong ahin peh tha kit ta chu, aloupi dan nan chu. Lhagao a thutanna chu, Israel te chunga thutan ho chan gei jong chu ahin peh tha leu ahi. Hijeh chun Pakai in, seijui ho khanga chun, chapa khanga chun Pakai in, houbung amasa penpen a chun, houbung 12 ahin phutdoh tai. Solchah 12 ho chu ahiuvin. Abana Pakaiyin achenna dinga houin mongmong, houin kisadoh masapen chu koi ham? Jesu ahi. John bung 2 sunga chun, hiche houin hi Juda ho houna chu Pakai Jesun, houin hi suse uvin, keiman ni thum lhin nile kasahdoh ding ahi. Amaho chun, kum 46 lutna kapu kapa te nasahdoh hin nangin ni thum nin tungdoh nge nati e, ati. Ahin, Jesun ama tahsa houin aseina ahi ti chu. Hallelujah. Van laltouna a toupa Pathen chu, akengto ngamna leiset a hung a chun, Pathen hina 100%, mihem hina 100% anei e ti banga chun, Kolosse bung 2 chang 9na a chun, "For in him dwells all the fullness of Godhead bodily." Jesu tahsa sunga chun, Jesu sunga chun, Pathen hina jouse chu chamkim keiya, Jesu sunga chu pansa ahi. Jesu tahsa sunga chu. Hia chu aman ama tahsa houin aseina ahi ti chu. Hia Pathen chu hoiya chu cheng am, Jesu sunga chu Pathen chu cheng hi chu. Pathen Lhagao chu pansa hi chu, asunga chu. Hia keima neivet a neitahsan hiu jongle, na kitong ho jeh in tahsan um. Ijeh inem itile, Pa chu kei sunga um a, Pa chu Chapa sunga chu um a, na atoh ahi bouve ti chu. Hallelujah. Hichun aman na atong tan, tunin la Pathen Lhagao thuphon khat jong ana sei tan, eiho jouse jah dingin jong. Pakai in, keiman cross a chu, tahsa kahung a gal kahung sahna chu keiman, lhagao gal kajo ham, tahsa gal kajo ham ti chu. Tahsa hung a thuhgim a, lhagao gal chu eijopi u chu. Hallelujah. Hia chu Pakai in, keiman hiche houin kaseina chu keima in, tuchung thuphon a hilchen tan, nalungsung u kaseina ahi. Hallelujah. Pathen chenna houin chu hoilai chu ham tile nalungsung chu ahi chu. Lungthim aumin, lungchang aumin, lungsung ati ahile, lungsung dan pa na, lunggil pa, sunggil pa khu ahitai. Hiche sungdan sunga chu, Pathen chu Jerusalem houin a jong chun muntheng, holy place aumin, most holy muntheng sungnung aume. Hiche banga chun mihem hin apolam a hi Pathen acheng poi, lunggil asungpa khu lungsunga khu Pathen cheng hi chu. Hia lungsung athen jing ngai hin, Pathen in theng ahi jeh chun. Hia chun, Pakai in, natahsan nau hi kei dinga kahoubung ahi, tin, hiche nikho chun. Mihem hon sahdoh ding in agot got u. Tuchung gal kipat til jong chu advantage la a, nam pumpi hou khat hi dinga, boldoh ding tia mihing lungchang a sahdoh ding gong ho chun. Hijong hithei pon tin, hijong hithei lou ding ahi. Ipi jeh inem itile, keiman kadei chu, natahsan nau hi ati chu. Na. Hin Pakai in Pa khang in Pa hina in anvil tan, Chapa khang in Chapa hina in anvil tan, tu Lhagao Theng khang in anvil phat uvin Pathen in achenna dingin Pakai in amijah pa gollhang Nekroban achenna ding, akiphonna dingin ka in chu in theng ahi ngai ati chu. Hallelujah. Asutheng set in cherub vantil asutheng set in chenna anei tan ahi. Pakai houbung koi ham? Nekroban ahi. Pakai houbung koi ham? Evangelist Nu Chinkholam ahi. Hallelujah. Pakai houbung koi ham? Evangelist Pu Thanglensei Pakai houbung ahi. Hallelujah. Inneipu Pu Thangsei, Pakai Lhagao thilpeh jong apeh, chanvo jong apeh khat chu ahin, ama Pakai houbung ahitan ahi. Achenna dinga akisahdoh houbung hi chu la. Ama mong mong akisah chu ahin. Ahinla hiche chu houbung ahi theina dinga atahsan ngai ahin na. Tahsanna a kona chu, natahsan nau hi kei dinga houbung ahi bouve ti ahung kipatna chu, Pathen Lhagao in anvilna pau chu, atahsan masapen, mitlhi seng masapen, Evangelist Nu, Evangelist Pu hilhon in ahi. Hallelujah. Pakai in akiphudohsa ahoubung masapen ahilhon in, tuchung Lhagao Theng eivil jouva pat a thua kasei ahi. Kathusei ho hi Lhagao thua nagel louva, nasuhto louva ahile nahung boi jep ji diu ahin na. Anina a Pakai, chulai chu, koipa ham khat in WhatsApp a anbol le message. Peter mo khat chu, mi ni akihousah ji chu. Dohhat le phunchil ati ham. Pem khat asem chu WhatsApp a chun amin chu amani chu thu kidohto sah ji a na. Anom nom asei sah ji chu. Ahi chuti bang dan in chun, thuphon bul til in inop nop dan a kidong thei jin. Ahile, hepu hile, hilai muna mi lah a sei chu Pathen a kiting le adonbut chet chet ji chu kipah dan chu. Ahile nikhat chu aman jong question adong tan, avel nina in, hiche December 20 ahin. Ama kamchang thudoh jong hi Pathen adonbutna khat ahi jeh chun. Ahinla hiche nikho hi Pathen amatah hung ahipon, Gabriel vantil ahin sol ahin, hilai muna hi nadoh masang uva keiman kahetsa ahitai, Pathen adonbutna answer jong Pathen in eipohsa ahitai tin, hiva chun thudoh ni bou nadong thei uve antin, Pu PS in adong tan, dohna. Pakaiyin nangho thum sanga lenjo kapeh ding ahi ati gam chu ipi pen ham, state ham, country ham? Pu PS a kon thudohna. Hiche question masapen ahin, donbutna chun, Hatchungnung Pathen, van laltouna chungnung pena Toupa Pathen in eihin seisah ahi. Kachate dingin keiman atumbeh in gamtum kakoi deh poi. Kachate dingin mun jouse hi kachate dinga keiman kapehsa ahi. Hallelujah. Vannoi leiset pumpi jong hi pehkham kasapoi ti chu. Eihon leiset a chu ikihol dandan u na. Ichan geiya chu ikihol u hin Pakai in chu adonbutna hin. Anina a chun. Ken kandong tan, aloi ho kadoh ahile. Adoh nom um jongle apat pat a geldoh lou jong hithei intin. Hijeh chun, nadoh nom um lai ken kadoh ding katin. Ken kandong tan, houbung khat in keiho kadih uvin, houbung khat in keiho bou kasohchat ding u hin, nangho sohcha lou ding katiuvin. Hitichun kakimuto uvin, kakigel uvin, ipi ti ding ham na. Koi houbung hi nangin naphudoh houbung chu koi pen houbung hi kahiu ham na. Neihetsah tauvin. Tipa hi kalunga um kasei got chu hin. Ahivang apat pat na chu mi thuphon um sunga ki nervous jep ji a chu ahina bang tah chu kidong jou lou. Koiya adih hia, koiya adih lou ham, ipi pen chu hiding ham sohchatna thu pa hi, ti hin kasei in. Ahile, hiva chu in donbut tauvin, nangho dinga keiman imacha houbung kasem pon. Nangho dinga keiman imacha kibungkhenna ding le kilangkhenna ding kasem khapoi. Keiman nangho dinga kasem chu, ajeh a isei uva chun, natahsan nau hi kei dinga houbung ahi tin, anina ipi sei tam tua hi. Natahsau hi kei dinga houbung ahi bouve. Hallelujah. Sappao a isim ding ahile, your body, na. Nati pumpiu hiche natahsau hi, nati pum u hi natahsau hi, kei dinga houbung ahi bouve. Kibungkhenna ding le kilangkhenna ding nangho kah a keiman houbung tum kasem poi. Natahsau hi keima dinga kahoubung theng ahi. Hallelujah! Kichehchep kinelna bei hel ahi. Pakai in Peter chu ahoubung ati ahin, songpi chu ama kiseina ahin, songpi chunga kasahdoh ding ti chu, Jesu tahsanna a, ngailutna a, Peter chu houbung asahdoh, atundoh pa chu ahi. Chubanga, tunia Pakai in atahsan ho hi. Adeh a, Peter thun sei leu hon, alhacha nu hin, alhacha pu hin, gollhang nek rabat hin, eiho jong, Pakai in, kahoubung chu natahsau hi, kei dinga kahoubung hi bouve. Natahsau hi keima dinga kahoubung theng ahi, tin, kicheh tah in hilchen chen tauvin. Abana hin, Pathen Lhagao thuphon eihin hilchetna kit uva hin, ahin sei kit tan, tamtah um jongle, poimo chacha bou kahin lah ahin. Hichea hin, chang 43na ahin, anikho jong nanung vet thei diuvin, anikho jong nanung vet thei diuvin hin sei katin. 10 October 2023 thuphon ahin, 20 December 2023 ahin, 21st May 2024 ahin, 22nd October 2024. Hichengse chu houbung thu ana seina nikho ho ahin, nangai leu chun. Tua kahin sim ding pa hi, 21st May a pa hi. Ahin tunin nanghon hiche thuguh hi ana ngai jouvin. Thuguh ati te. Nana kol u le nana khang u chu hiche thua ding hin ana kisa uvin. Nalungthim kot u hong uvin lang, Hatchungnung Pathen in hitin aseije. Kahoubung jong keiman kaphudoh a, katundoh sa ahi nai. Ahin veuvin vannoiya hin houbung tampi kaphutdoh in, houbung luchang chu keima kahi bouve. Ahin hiche phaten ana ngaiphauvin, nangho houbunga naum uva, hiche houbunga chu keiman kakoi nahiuve, hiche houbunga naum u chu keiman kahe nai. Eihon ikibol houbung hi aseina kit te cha hi. Hiche vannoiya kiphutdoh houbunga, hiche houbung dan kisem hoa naum den diu chu keiman kaphal pon, ajeh chu keiman kalhendoh nam mite chu hiche vannoi dan kipohna houbunga aum diu chu keiman kaphal pon. Hiche houbunga kona chu kalhendoh le kakou chom nahiuve. Ajeh chu lhendoh le cha hina, hiche houbunga chon ho chu achondan akibang pon, umdan jong akibang pon ahi. Hiche kalhendoh mite chun, hiche atahsau, mihing lungthim dana kona chu hung potdoh a, ngailutna le keima huhhingna lhagaova chu kitung ding ahi bouve. Ajeh chu hiche houbung chu keiman kaumpi lou, kachenpi louna ahipon, keiman houbung kahetpi in, kasemdoh in, katungdoh in, keima houbung luchang chu kahi bouve. Ahin keiman kalhan, kadeilhan, kanam deilhante chu, hiche houbung dan a kona chu kalhandoh louva ahile, iti kanam deilhan hithei ding ham? Lhendoh hina chu hiche houbung dan a jong nat talouva. Lhendoh hina chu hiche houbung dan a jong nat talouva, ngailutna kakou, kanam mite nahitauve. Hiche mihem dan ho a kona chu kakoudoh nam mite nahiuve. Ajeh chu keiman hiche dan ho chu ngailutna a Calvary Cross a kana lhehdoh ahitan. Hiche dan ho a chu kakoudoh kanam deilhante akibulphu uva, hiche dan a aumden diu chu keiman kaphal pon, hijeh a chu kakou chom nahiuve. Ajeh chu kalhendoh chate nahitah jeh uvin keiman kakou ding nahiuve. Nangho le nangho jong nakidong jiuvin, iti dan a eiho nam bou alhendoh diu ham nakiti jiuve. Nangho nam bou kalhen louva ahile, iti dan a kona chu kakoudoh thei ding ham? Ajeh chu keima hingjingna Pathen u kahin, keima dan a neisuh lung-oi jou thei u Pathen kahipoi. Hallelujah. Kicheh chet tan. Nanghon houbung nabol uve kahe nai, ahin houbung jouse hi, houbung tampi ho jong hi, aluchang chu keima kahi bouve. Ahinla tunia hi nangho hi kanam lhen, kachate, kahoubung nahi theina diuva keiman hiche dan a kona chu, houbung dan a kona nakikan kit naho. Ipi jeh ham, dan chu keiman Calvary a, cross a chu ngailutna kalheh ahitai. Ngailutna a kona keiman nangho hi kalhen tum, ngailutna jal kalhen tum nahiuvin, hiche dan a kona chu, dan noiya naumnauva kona chu keiman kakoudoh louva ahile chun, iti kanam lhen nahi thei diu ham? Akhote le tuni chun, houbung chu ipi hi a, mihem in akitundoh houbung chu ipi hi a, dan chu ipi ham ti chu nang kigel tale chun, hilai jong chu imu chet diu ahitai, kicheh tah a. Ahin sei khan kit ahitai, abana 22nd October a chun Pakai in ahin sei jom kit tan, 22nd October 2024. Ahipoi. 21st May. Tua kahin sim chu October pa hin, 21st May a pa hin sim tange. Hin sim kate. Keima kahung tai. Kangailut kachate vil dingin keima kahung e. Keima hingjingna Pathen u nanghon nakisahdoh u, nanghon nakitundoh u houbung vila hung kahipon. Hallelujah. Kicheh ta chu na. Nanghon nakitundoh u houbung vila hung kahipon. Keiman kasahdoh, katundoh, kahoubung mite vila hung kahi bouve. Hallelujah. Keiman nanghon nakitundoh u vepong katin, ajeh chu nanghon houlhacha nakitundoh u, aching athem tampin avetkol le nangmaho chihna dimsetna kathu bukim keiya mangcha a juiya chingtah a kivaipohna mun houbung ahi. Na, hilou ham? Houbung ahin, hiche chu keiman kavepon, tunia keiman kachate nangho kavetna, nangho vila hung kahi. Ajeh chu keiman hiche hi kana seisah ahi bouve. Nanghon natundoh u houbunga keima kiphong pong kating. Hiche lai muna ngailutna a na kitohna mun. Atile hilai mun ahite GMFDI. Keima Lhagao Theng chenna muna keima kiphong ding kahi ti kana seisa ahi. Hallelujah. Kicheh mong mong ahi. Hia Pakai in ama in akitundoh mong mong a houbunga chu ngailutna na kitohna muna chu Pathen hung kiphong jo ahitan. Hin tuni hin houbung iti teng ahile, henge, pao tampi um, Greek pao a chu ecclesia. Koudoh. Tuchung Pathen Lhagao thuphon jong. Ahi mi ma translation hi eipao a hoitah a kile ding ahile houbung hi dihlou ding ahin na. Hoitah a kile doh ding ahile chun, tun isopiu Gangte hon sapchom atiu chu na. Sapchom. Sapchom ti loi jong um intin, chule isopiu Mizo ho khun. Kohlhan na, Kohhran ati kit u chu na. Mizo te ho khun. Ama kong dih chu. Chubang a eiho a jong tu chung thuphon a aseiyin, Paul mang gift apeh nia chu, natahsan a namu bangin, nakochom mite koma seipeh in ati chu. Kochom pa chu na. Adihchat, meaning dihchat dinga chu Pathen in, hiche leiset a kona, muthim a kona, thina gam a kona, koudoh a, van mun a dinga, alhendoh, tina hi chu. Seijui ho jong Pakai in, vannoi dan ho a kona chu ana koudoh a, Pakai in thina a kona chu Pakai in ana koudoh a, van mun chansah dinga. Leiset a kona ana koudoh chu. Hia nangho hi vannoi mite nahi talou jeh uvin vannoi nahot u ahi ati chu. Amaho vang chu vannoi a um nalai, vannoi nahot thei nalai lou uva ahile chun, vannoi mi nahi nalai uve ati chu. Ipi jeh ham itile, mitheng masa ho jong Hebrai bung 11 na chun, the world did not contain them. Vannoi amaho adol tapoi ati chu. Aning, vannoi amaho anotdoh uve ati chu. Hijeh chun, vannoi amaho ding umna hoi aumlou jeh chun, vannoi amaho adol lou jeh chun, songnoi pouva, thingnoi pouva, ana kisel lele uvin, vannoi in ana the uvin, ana ho uvin, ana nodoh uve ati chu. Van mite chu vannoi miten anodoh jeh chu. Hallelujah. Achan diu chu kibang lou chu. Hia Pakaiyin, vannoi mite a kona chu ana koudoh chu. Ana kouchom u ahin. Hia tuni nikho a jong Pathen in, eiho nam pumpi jong hi tunia. Hiche dan ho a kona chu, hiche muthim ho a kona chu, hiche thina a kona chu Pathen in akouchom ho, ahoubung mite ho chu kikhom ahitauve. Hallelujah. Hilai tah chu. Houbung chungchang thua Pathen Lhagao thuphon ama kamsang mong mong a aseipa chu ahin. Tuhin, anina dingin First Corinth nasim kit ute. Houbung jat jat um na. Pathen in asei houbung chu achom hi a, mihem in asei houbung hi hung jat chom kit ahin, hilai a hin. First Corinth bung 1 chang 10 a panin 17 sim kate, kinoh diuva kahin sim ding ahi. First Corinth bung 1 chang 10 a pan. Chule sopite ho, najapiuvin thu khat, thu khat in lungun, nalah uva kikhenna, nalah uva kikhenna umlouvin, lungkhat le thil ngaito kithakhat in bulhit uvin, tia i Pakaiu Jesu Christa mina naheng uva kathum ahi. Ijeh inem itile, kasopite ho, nachungchang thu nalah uva kinelbou tam aume ti Chloe le insung mite seinan kajai. Hiche hi ahi. Nangho a milim in, keima Paul a kahi, keima Apollos a kahi, keima Kephas a kahi, keima Christa a kahi, nati soh keiyun nahiuve. Christa chu nahop khankhan u hitam? Paul chu nangho dinga thingpel a kikhenbeh mong am? Ole Paul mina baptize nachan mong um? Nangho keima khut a baptize chang nahiuve, koiman atilouna dinga. Crispus le Gaius tailou adang koimacha baptize kachansah lou jeh chun Pathen kathangvah e. Chule keiman Stephan insunga ho chu baptize kachansah ahin, chuti tailou chun adang koima baptize kachansah kahepoi. Baptize chansah ahilouva, kipana thupha hil le dinga bou Christan eisol ahi. Christa thingpel chu ima hilou chankhauvin nate tia thil themna thua hila eisol ahipoi. Hallelujah. Kicheh cheh ta chu. Hichun inam sung uva hin, keima Paul, keima Apollos, keima Peter, keima Christa kahi tin, Corinth houbung tahsa hina akibung khankhan bang uvin chun, Pathen Lhagaovin kibung khanna ding houbung kasem khapoi ati bangin, eiho jong kibung khanna ding houbung kisem tauve. Inam sung uva chu. Tunia jong inam pumpiu, ilunkhom theilou nalah uva, point ho lah a khat chu ipi ham tile, hiche houbung hi chu. Ikiphudoh houbung ho jeh a hi, kiloikhomna tahtah, kipumkhatna tahtah um theilou. Eihon Pathen lunglhaina natoh momo igel vang uva chu Pathen natohna hilou na, Satan pansatna nahi chu. Division, division. Vision ni tina chu na. Division, di, two tina chu. Two vision. Hia chu, Pathen lungchang chu gel leu hen khat ihi diu hi a. Eimaho lunggel chu ipohdoh phat uva, lunggel chu kibang thei talou. lunggel ni le thum sohdoh ta, kibung khan khan u chu. Hia chu hilai muna Corinth houbung ho jong, Jesu tahsan ahi vang uva chu, Christa tahsan ahi vang uva chu, kibung khan khan u ahitai. Tuchung Pathen Lhagao thuphon khat asei tai. Na galmite ho khu, na melmate ho khu, hiche milim hou, milim hou natiuvin, nangho joh hi milim tahbeh nahou lam u nakihet pouve ti chu. Ipi jeh a chu asei ham ti ahile, Pakai in, keima sanga nagel sang joh um tapou chu milim houna ahi chu. Ipi jeh ham keima tah kahung tan, ka-o in, kahung kiphong tan, ka-o naja tauve. Keima o sangin, kalhacha ho o joh nangaisang jo tauvin. Keima o sangin, kalhacha ho o joh thupi joh nanit uvin. Hilai muna hung ngam talouvin naum uve. Keima toh kalhacha ho, keima koi kaloupi jo uvam, keima sem veve ve ti. Chihna jong apipa keima ma kahi na. Ahinla, kalhacha ho chu sum napeuvin, pai napeuvin, amaho nasuh lunglhai phot uleh, kei lunglhai dingin nagel uve. Pu T. Lunkim hol, lunghol, Doctor Holngam lunghol, ti ho tabang na. Ama ma houbung khat a chu, kibung khatna. Khat lungholna a chu. Pathen sanga chu ikiloikhomna sung uva, superintendent pa, director pa joh chu chungnung joh a igel gam u ta chu. Hia milim tahbeh hou lam nahi lam pau, nakihet talou jeh uvin, keima kalaltouna in katou thim thei tapon. Hia tuna hichu suchen dinga keima hung kahi ti chu. Keima sanga nangaisang jo ding umpoi ti chu. IBMC hon Doctor T. L. Angaisang ti chu. Hichu dihlou na. Eima kiloikhomna sunga chu, houbung hiche ahin phutdoh pa joh chu, ngaisangna Pathen sanga inei joh jiu ham ta chu. Aman dan asem chu Pathen thu toh kitoh le kitoh lou le, anoiya ijui kom uva, aman hinge tile itiu, hilou tile hilou, milim hou nei bou chu. Mihem hou. Na melmateuvin milim ahou bou hin, nanghon milim tahbeh nahou uve hiti chu. Pathen Lhagao thuphon chu na. Dih mong mong chu. Khatte khun milim ahou chu na. Milim akisem thu uva, songphung mihem lim ho, alim sem thu ho. Eihon, alim tahbeh, amihem pa chu hou kit u chu. Eihon limin mihem sem u te, Pathen alim amel a asem. Pathen lim na, amihem pa joh, milim tahbeh pa joh ihou kit u ta chu. Keima sanga sum ngailu jo jong chu, keia hoi eipoi ti chu. Keima sanga sum angailu jo ahitai amang chu, kei sanga sum ngailu pa jong chu milim hou ahi ti chu. Houlhacha, milim hou tamtah aume kichih thei uvin. Lhagao thu sang mong mong ahitan na. Hiche thu hi keiman, vannoi kapeh kathu hingin kajaosah poi ti chu Pathen chu seidoh nia hi. Milim hou chu hon, milim kisem thu a hou ho mong mong ihi gel u hia. Pakaiyin tu sunga ahin hapbehna chu aseina a chu. Milim tahbeh houna chu, vannoi kapeh kathun vang kana jih pon tunia kaseipeh nahi ve ti chu. Hallelujah. Heplhah lum hi ve tang. Evangelist in thuphon bul ti lai in. Keiho kana kihou hou jiu le hiche lai chu. Kihethem, kihetto be nailou hin. Thangneo. Nang lheplhah thei chi kailou pi song, ati chu. Evangelist nu bana lheplhah jou lou vo le. Pathen chu ha nem in kinem vo pastor hon. Lhemlha jou pouvin ate. Inam sunga pastor Pathen lhemlha ding khat cha umpoi. Pathen lhem hih uvin. Natoh phat, natoh set Pathen ahe nai. Nalhin, nalhin lou Pathen ahet chu me. Nang hilai muna kiphong Pathen chu ahipoi. Tia nasei lep le, Pathen nalhep got chu me. Lhem jou hi ve ta chun. Kuki chate ingol dan dan u chu Pathen lhem ngap cha hiu chu. Mi noiya inom sot behseh, ivaichat behseh, igenthei behseh uvin. Na, hiche jong chu himai thei intin. Mi seisai mo nunu nou le, bo, job card a kilep lha gam u na. Kani lei a kilep lha gam u na. School kai lou a lo kila ding a kilep lha gam u ta chu. Inampiu kilep lha nau sang mong mong ngai ta. School kai lou, lolhin phat le kila teitei ding na. Tong louva ne chu Pakai in deilou chu. Nanam mi chu la, nacha hi chu la, oja nahi a le kai tang, kai nang lo na tang. Ibola chu namdang te chon banga chu nachon ham nang jong. Christian nahi vanga chu dihlou chu chi chu. Hia inam u hi bonau tam behseh phat na, adeh deh a, Pathen in thil dang vang chom in koi, maicham chan gei suhchih, isuhboh phat uva Pathen in. Tu chunga, iti ama hingjing Pathen kihouna hi a, Pathen hoilama touva, Pathen hoilama kholai lenga che a, ahouin chu ana kihalhahsah ham? Ipi jeh ham, ahouin isuhboh jeh uva, amaicham isuhboh jeh uva, Pathen in suhmang dinga chu phalna apeh hi chu. Na Pathen houna chan gei, na maicham chan gei akisuhboh ta ahile, na Pathen hou dan kigel tang. Hou lhacha tahtah nahile. Na mite ngailu mong mong, na kelngoi ngailu mong mong nahi ahile, houin chu kihal lha ta, maicham theng lon jeh a, mite hon, o, adeh deh a. Arambai hon, houin sunga Jesu lim kichena jat jat abol hong chu na. I Pathen u taitomna hi na ve ta hijongle, jachat um tah hi chu, jum um mong mong hi chu. I Pathen houna khat min, jalou tah anei pa chu na, asuhmang thei kiti pa chu. Hiche chu ahile, kouna lah a kouna sang mong mong ahitai. Itobang peng lang, itobang kilhagao muisan, director hijongle chun, na nam sunga, na houin min halsah thei ahile, imacha neilou pa chu. Lhagao dinmun a chu, melmapa noiya neitai tin ahibou chu. Tahsa mi noiya neibou ve tin ahibou chu na. Na Pathen houna na gamsung chan gei a, min na maicham chan gei, hitia kichepna nei thei ahile chun, na kikhol ngai. Nang Pathen Lhagao Thuphon khat ana seiyin, ana seina chu, keima sangin thupi jo jo na kigel gam tauve ti chu. Pathen sei hi chu me, Pathen lhem jou pouvin nate, lhacha hon. Pathen lhem thei ding kium poi. Abon a natoh lou a hetsoh kei bou ve. Hin houbung hi, tuni hin. Tekhinna tamtah um jongle, houbung hi lhagao thua hin Pakai in Thuphon bung 1na chan tekahna a chun, hiche seven star na, ahsi sagi ho, chule meivahkhum sagi ho chu tin ahin tekah in. Ahsi sagi ho chu messenger of the seven church. Thupu le na um ho chu suttul le ahiuvin, messenger ahiuvin, solchah ho chu ahsi toh atekah in, ahoubung chu ipi toh atekah em, lhagao dinmun a Pakai in houbung hi lampstand, meivahkhum toh atekah chu. Hia tunia, i namsung uva houbung hi, ana mit gam phatna Pathen in, tunia meivahkhum, thaomei devah dinga Pakai in, tunia eikou khom u ahi. Hallelujah. Pathen houbung chun, tunia hi, Pathen houbung, aja, aja, asang sang kikhop lou ta. Hallelujah. Min meivah chu avah in lo akhu khum poi ti chu. Hallelujah. Hia tunia, we are the lampstand. Lhagao thua eiho lampstand ihiuva, meivah chu dan chun ana khu khum hi chu. Dan chu koi ham achal tam tile, pastor ho, director ho, executive ho chu. Amahon dan chu ana khu khum jeh uva chu, meivah chu vahdoh theilou. Ijeh le vei hon mu thei talou na. Mu thei mala la, o, mi nai matsa eitiu na. Hao eitiu toh. Poppy cultivator eitiu toh na. Bo ka dei, eiho chun la. Pathen kum 100 hung kihou tai kitiu. Pon chu le kia u min. E, ati bou chu. Jachat um dan dan chu na. Hichu hi chu. Meivah vahsa mihon Pathen chate ihiuve, hiche nam mite khu tia amudoh ding chu, asumit a pang hiu chu, ho chu chu. Dan achal uva authority, athuneina pau chu Pathen a dinga mangcha talouvin. Amaho deitah a, dan chu lo, meivah lo khu khum banga, akhuchah kheu le, tunia Pathen in, hiche dan a kona chu, nang le kei jong khat chang hi, houbung khat a kon hipouvin. Nam pumpi a houbung jouse a kona Pathen, adihtah pa chu eikoudoh u ahi. Hallelujah. Hiche chu Pathen houbung hi chu. Gaphu thah jong ngailou na. Gabol thah jong ngailou. Pakai ama tan. Houbung hisa achenna dinga eina sahsau in ahi bou chu. Akihetdoh lou lai jouse hung tao, hung tao. Pastor ho noiya, dan noiya um chu nachim lou ham? Meitei ho noiya um ban kichim ta. Houbung dan noiya um kit ding. Pastor pa noiya um kit ding. Pathen noiya um tao numa nop chu. Ipi jeh ham? Keiho dan noiya kaum tapouve, ngailutna noiya kaum tauve. Hallelujah. Anop tah dan dan hi. Ngailutna i um mai le. Thil ijakai chamkim jeng na. Thing jeng ahi. Ipi jeh ham? Dan a isuh lung-oi jou le, min ngailutna hung kheldoh ta. Abraham ibol ding umlou pi chu kingailu hitin, ngailutna in thutah in lhagao in Pathen hou le, Pathen lunglhai jeng ding ahitai. Hin houbung hi, jat jat um jongle, Thuphon a chun houbung sagi atina hijongle, tunin keima, suhtoh in hin sei katin, Pathen Lhagao a ngeina pehsa khat ahin. Houbung hi jat li in kahin hom e. Jat li. Akhatna pa hi, Christan houbung angailut bangin, pasal hon nanumei ho ngailu uvin. Koiman eima ti chun atibah ngailu, aho khapoi. Christa in houbung angailut dan chu ahinna chan gei to chu. Hallelujah. Pakai Jesun seijui ho koma, ngailut chungnung lah a ngailut chu ipi ham? Mi khat in aloi agol dinga ahinna apeh kalval a ngailut chungnung aumpoi. Kana seijin. Midang ijat in namsung uva hin, evangelist pu bang hi ngai jong leu hen. Evangelist pin evangelist pu angailut tabanga ngailu ding umlou. Lhagao thua kasei chu. Pathen in evangelist nu angailut bang banga hi, evangelist nun evangelist pu atohkhompi pa angailut chu. Angailut dan a ama hinna chan gei jong atu ngap chat chu. Lhagao dinmun a na, kamu dan a. Hichan gei a chu tohkhompi, loipha nei a, akipolpi a, Pathen lhachan a hi hoitah a tohpi chu. Hijang Pathen natoh hat ding chu, hallelujah. Iginmo ho tabang phuilou pi chu. Pathen nampi dinga khumpi a itunpi tauva, gasulong tete ngailou pi chu me. Gasuboi tete ka, amani ka thusep, thusep ajoi da gase ngailou pi chu. Phaten tasot lou te, hallelujah. Lhagao thua mi akingai le phatah a, lhagao thu dih dia chu phatah a kingailut sah cheh cheh ding chu. Ajeh chu, tuni hin, tutu nam dinmun a uva hin, amani dinmun hi mo na khat um a le koiham akhel ding khat chang umlou piu. Hia chu hoitah a, Pathen jal a, mani jong kitutua panlhanna ahi. Eihon suboi lou hila hoitah a itasot diu ahi. Hallelujah. Min Pathen pha nasah lhon pha kasah ding ati ahile. Upa Mangneo chunga phasahna la nei lhon ta. Pathen jal a kei chunga la phasahna nei lhon ta. Pu PS chunga la phasahna nei lhon ta. Abana Doctor Hegin chunga phasahna nei kit lhon nei chu. Hallelujah. Aban ban hung che che ding chu. Hia chu Pathen houbung dihtah pa chu, ahitai hi, Pathen lenggam, Pathen houbung chu chal chal ding chu. Hallelujah. Ke, ke, ke ding chu. Eiho a kona Pathen in, inam sunga houbung theng chu Pathen asuhdoh nom hi chu. Hiche pa hi, Pathen natoh ahin, hia chu houbung tu hin, natahsa u hi ka houbung ahi tia le body, tahsa ti pumpun chu sei taute, chule houbung hi chahing ahi jeh chun, numei toh ana kitekah e, pasal chu Christa toh tekah ahin, numei chu houbung toh tekah in, Bible thulem chedol khat ana chen ahi. Ahile tu hin, natahsa u chu houbung ahi ati ta ahile, hiche tahsa puthun sei taute houbung khatna a chu, Numei thao, thao. Thao behseh a chatbut lou chu. Bengsa kijam ding tou jong tou jou talou. Hitabang houbung jong chu mai. Thao behseh a. Hichu lhagao thua nangman nakiledoh diu. Abana houbung khat um kit in tahsa, itabang tahsa pu ham ama chu. Atahsa pu a chun numei chu hinai jinei ahi. Amel chu ahoi nai, ahivangin breast cancer anei tan, hijeh hin noitui anei tapon, atumpi joh ahin, atumpi joh ahin a breast anoitui chu na, anoi hi, a-ang pa chu atumpi joh a um hita chu, aumna ding dol a um talou. Hitabang houbung jong chu mai. Abanin houbung khat kit chu ahile, tou vang atou poi, lum jong alum, ama hi lum vang alum poi, ahivangin ama hi atou in ahi, atou thei in ahi. Itabang ham ama chu agaijin naovop ahi. Lha 7, lha 8 naovop ahitan ahi. Navah jou lou ahi. Numei hinkho thudol a kasei. Tahsa ti jeh a tahsa puhdol a. Abana achaina vang chun, alina vang chun, adung ahoi sel in, apai dengdeng in, akituh chetchet in, akikhang chetchet in, virgin, nungah theng ahi. Future hoitah anei. Hiche houbung chu. Hung khang toutou va, hung kikhen lhit ding. Cha le nao tamtah ahin nei. Houbung chu jat li um e, athao a thao, abana entui um talou, abana naovop, abana khangthah. Numei hinkho thudol a kona kahin sei. Hichun hiche houbung li lah a chu, hoiche pen nahi ham ti chu nang nakikhol ngai tai. Athao a thao ho chun, Ama houbung bou thupin kigel intin, a pastor pau, aphutdoh pa bou thupin sei intin, aphutdoh pa houbung chun, aman asei sei bou chu Pathen thun gel intin, aman asei lou chu, sei lou hi jeng gel intin. Athao dan dan chu koima thu mong mong la talou, akiletsah dan chu. Tou mun jong koima ot talou, amun bou a chu ama tou va, chet jong chet but lou chu. Ahoubung jong khangtou deh lou, mangmachal deh lou. Lup tho hita chu, thao behseh a. Tou jong tou but lou hita. Hitabang chu. Abana chun, dan in akipu in, Article of Faith, bylaw akisem in, houbung dan, tahsan lhungpi aman akisem in, ama deidei in akisem in ahile, Pathen lhagao an chu um thei tapon, noitui um thei tapon, antui pa chu um thei tapon. Atumpi ding joh agel tan, alo ding bou, asum ding bou. A-ang joh chu oi sunga beh hita chu. Atumpi dinga bou a chu houbung hidoh kit ta chu. Abana chun ahile, naovop chu itobang ham ti ahile, ama hin tahsa hina thupina agel in, ama hin pu chon pa chon thupi asah in, Jews a cheptan pumpum a Jesu tahsan ding ti bangin, tahsa hina, Kuki hina, Thadou hina, ama hina pumpum a, tahsa hina pumpum a chu, golui pupa chondan hindan ho toh chun, mihem in pului thuchin na Pathen hou ho chu ahi. Ahin alina bang chu ahile virgin, athengsat ahin, adong kituh chet nalai ahin, ji jong anei pa nai pon athengsat ahi. Tunia Pathen lhagao thuphon, ka houbung chu atheng ahi ngai e, ati banga chu. Tunia hi Pathen in houbung atheng hi dinga Pakai in eikoudoh ahi. Hallelujah. Hiche jouse chu detail in ol seisei leu hen sao ding ahin na. Hichan chun. Sai utin tuna dinga. Tu topic nina pa chun na. Hiche thu hin hoitah in gel uvin lang tunia. Houbung theng mong mong nahina dinga ngaicha khat um ahi. Hiche pa hi ina hoitah in study nabol uvin lang. Philippi bung 3 chang 2na a pat in sim kate, hoitah in na study uvo, sopite ho. Philippi bung 3 chang 2. Uichate ho lah a chun chingthei un, kihong phauvin. Achon gilou lah a chun chingthei un, kihong phauvin. Chule kitumsah ho lah a chun chingthei un, kihong phauvin. Ajeh ipi ham itile eiho Pathen lhagao va, Pathen hou ihiuvin. Chule Christa Jesu sunga tahsa lama kingailou, cheptan chu ihiuve. Keiman tahsa lama kingai jeng jongleng kingai thei kahi. Midang tahsa lama kingai thei a kingaito ahile, chuche sanga chu keima kingai thei cheh ding kahi. Keima ni get nia cheptan, Israel chi, Benjamin phunga mi, Hebrew mi ho lah a Hebrew, chondan thu lama Pharisee kahi. Tomlahna lama houbung bolse sa a, bolse le a, chule dan thudol a chonphatna themmona neilou kahi. Ahivangin phatchomna kanei chengse chu Christa ding lama hakamna kangaito ahitai. Ahi tah mong mong in ka Pakai Jesu Christa hetna aphat jeh chun abonchan hakamnan bou kagel jing jenge. Ama jal a chu ima jouse hakamna kathoh ahi. Chule Christa chu phatchomna kanei theina dinga hichu tobanga kagel ahitai. Hallelujah. Pathen houbung dihtah akisahdoh theina, akitundohna dinga angaicha. Lai mitheng Paul in eihil ta. Uicha ho lah a chun kiching, kihong phauvin. Loitum sem ho lah a chun kichih thei un, ati ne. Ipi jeh ham itile tahsa nati uva le, kei jong tahsa kisuna nati le, kei jong kisuna kanei ti chu Paul in. Atahsa hina jouse chu ahin simlha ta. Tunia, i melmau lah a. Tuchung lhagao thuphon aha sei penpen. Amijah ho jong, eiho jong, iha hilna pen ho jong chu ahi. Tuchung Pathen lhagao thuphon in aha sei penpen chu. Nam mihing lunggel ho asang e. Mihing lunggel asang e. Tahsa hina, ati. Tahsa hina, mihing lunggel. Hiteni hi, masapen a ijo ngai. Pathen hin eiho nam hi, Kuki tin jong thuphon sila khatvei chang sei khapoi. Lhagao a kachate eiti tauvin ahi. Hallelujah. Lhagao a Israel te ati tan ahi. Akhuti ahile, lhagao Israel te chun tahsa hina jouse chu napeilhah ngai. Tahsa hina napeilhah lou uva ahile, Pathen loupina hi, ahina bangtah nachunga kilang lou ding ahi. Mitheng Paul in ana peilhah banga hi, Ana tha banga nang le kei i tha ngai jin. Hichun, Galati bung 5 chang 24 a chun, Galati bung 5 chang 24, Christa Jesu a hiho chengse chun, tahsa phe chu alungtup le angaichat puma thingpel a akhat beh thau ahitai. Hallelujah. Na thi ngai chu, ka tha ngai chu. Na tahsa hina toh, na mihing lunggel chu abon a na suhbei ngai chu. Na thisah ngai chu. Ka sei ji nai. Pathen Lhagao in tu chunga thuphon a mi jahpa gollhangpa hi, ibola vision a houpi louva, manga houpi louva, akijamsah a, mithi banga amanchah khalkhal ham? I nam u kitundohna dinga eiho jong i thiu angai e ti vetsah nom hi chu. Lhagao a Israel hina sanga, Kuki hina chu ngaisang nalai ho chu boi nalai. I phung i chang i Haokip hina pa ngaisang ho chu boi nalai. Na Thadou hina, na Paite hina ngaisang nalai ho chu na boi u ahi. Mitheng Paul in tahsa thua kisei ahile, Israel chi Benjamin phung mi ahina kicheh chet hi chu. Tahsa dol a chu. Lhagao lampang dol a isei kit ahile, ni get ni a chet ten, hougut ho lah a jong, houhil ho lah a jong, teachers of the law, dan hil ho lah a jong, asang pen, Pharisai kahi ati nalai chu. Ahin hiche jouse chu keima in, Christa lama phatchomna kanei theina dingin, hiche jouse, hin ho jouse keiman, eh banga kagel ahitai ti chu. Hallelujah. Sappao chu, rubbish ati chu, ahilou garbage ati chu. Hiche chu worthless, useless, imacha louva kagel ahi ti chu. Atahsa hina, ahougut hina, ana hina ho jouse chu, hiche chu worthless, useless, imalouva kagel ahitai chu. Eh banga kagel ahitai. Adalhah hel phat na, atahsa hina mansah a, atahsa lungtup jouse chu asubei phat na chu, Pathen in vannoi a, vanmun chan gei a, Pathen in mihem tho theilou pao agajahsah chu, hallelujah. Hia tunia, nang le kei jong, Pathen houbung theng ihina dinga, mitheng Paul banga chu, iphung ichang, ihou. Nam lamkai ho ibola kou ham, nam ahina pao, angaisang jona pao dalha, Jesu chu abel diu, Pakai kou chu. Houlhacha hon jong, houbung KBC, KCC ahina pao, a doctor hina pao dalha uva, Jesu chu sang jo agel uva, abel diu pa chu Pathen in atuma mo hon akou chu. Haosa hon jong, akho haosatna akho le, agam jo adalha, Jesu chu anei diu chu Pathen in, chi dinga chu ana kou chu. Tunia nang le kei jong, adang hon dalha jou hijongle, inei khamkham a, in mun lou mun dalha, hilai mun a, niseh a nahung jou jal in Pa Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Avang phat lou hitauve. Tunia nam pumpi uvin, Christa houbung theng ihi soh kei uva, Pathen asahdohsa houbung, atundoh houbung ihi soh kei theina diu le, Pathen in imilui hina jouseu, mitheng Paul amal thengsehna, Pakai in kidang tah tahsanna ngailutna ajah banga, tunia inam pumpi uvin imilui hina ho jouseu, tahsa hina jouseu, phung le chang ingailutna ho jouseu, kiloitum, kihoubung tum ingailutna ho jouseu, Pakai in eilah mangpeh uva, ama nam dihtah, ama cha hi, cha dihtah ahi theina diuvin, Pathen in athuhing te ho letsah in phattheiboh peh tahen o. Hichan chu najou utin, Doctor Hegin in taojona eineipeh uvin tin, tunia dinga hun jong chai in hitante. Ibon in ding ute. Taote. Pakai, tuni kho phat manlutah nangin neipeh u, kakipat uva kona achaichan neiumpi uva, Pakai, nalhacha, na pastor pa, Pastor Thangneo jong namanchah a, thugil tampi nahin seidohsah jal in namin kathangvah e. Pakai, houbung dihtah, nangman nasemdoh, nasahdoh houbung khat cheh kahiuvin, chulai muna Pakai, katahsa u nangma chenna in, chulai a hung khom a, vanmite toh phat mang khom a, nangin ma lunglam tah le nalungdei banga kimangcha kahi jal uvin, hitobang chanvou neichan jal uvin jong naheng kipa thu kasei uve. Hepa, thugil ho kahetthem uva, kachihsem uva, kahatsem uva, nangma kaneisem uva, kapilhin semsem theina dingin thu kisei jouse phatthei neiboh peh din jong katao kit e. Pakai, Kamelmel un naheuve, neihetauvin, chulaiya hung jouse Pakai nangin neimelchih soh jal uvin naheng kipa thu kaseiye. He Pa, akhang akhanga, khang 10 chan geiya phattheiboh chang dingte kahi jal uvin naheng kipa thu kaseiye. He Pa, kanam pumpiu nangailu in, atahsan lou ho jong nagaosap deh poi, atahsan jouse phatthei neiboh dingu kitepna nanei jal in naheng kipa thu kaseiye. He Pa, atahsan thei nailou ho dinga jong phat neihon peh jing uva, neikou jing uva ngailutna a neinga jing jal uvin jong naheng kipa thu kaseiye. Pakai, chihna neipeuvin, kanam dinmun hi nangma tailou bel ding kanei pouve. Nang kakinepna bou ka Pathen nahiuve, nahi e Pa. Pa le naneo in kahet uva, phat tina nangma langa jinga kanam damna diu, kanam pumpiuva nangma loupina vannoi nahi mu ding kah ahi kangah lel uve. Hiche nakitepna hi Pa. Hiche hi nangma katahsan uva, nangma nahiuvinna kahet them teng le soh ding thil ahi jal in. Pakai, kalamkai teun jong chihna pe inlang, kahou lamkai teun chihna pe inlang, mipi jouse jong khatchen lunggel ho bou neipeh jouse u mangcha Pakai, kadiuva natohgon ho khola hethem cheh dingin Pakai, nahenga napanpina chihna kahin thum kit e. Pakai, hiche taona nangman neithupeh u nina, tao jom jing ho jong Pakai nangin hatsemna, thanop semna pe jing inlang Pakai. Hiche kataokhom nau atahsan ho jal a kanampiu tuni chan gei kadin jou hi. Hiche kataona jal uva kanampiu natundoh ding ahi Pa. Hijeh hin thanom jinga kapan jing theina dingin neitilkhou jing nalai un tia, Pakai, hichan a neipuina uva kipa thusei puma Jesu namin a katao ahi. Amen. Pastor Thangneo kipapi uve, sanan khun ha beng na beng ute. Pathen thupeh ijui jing nau, taona mei tikhom nau. Adeh in tuni nikho hi anop jin, nikho dang a jong mi athal khat neo khat athom hao jep jin. Hijeh chun pungkal ni seh seh na phat mantam tah chu hin pen lang, Pathen thupeh ani seh a pang jom, pang jou thei dingin, pan la thei dingin, tepna kinei uvin, chule counseling class hi Saturday nikho seh a kinei ahin. Pung 10 chan a in noiya min kijih lutna, evangelist pu phat akiman phat phat le phat kipan ahin. Hichu counseling class a